Kapathu ajaimek nangkarjudun arat do-an aphanta kardom pajirlo. Pini nelitum chingki chethanji alamthe lake hambi kapathu. Labangso alamthe aphuthak klardak pen kachiniji aphan nelitum inut hambi kapathu kethan thekser lapen kangkrung kangsai along arpu kedodunver abangphu aphansi chopha-iklo. Alangli men lake Bimol Chandra Ronghang. Alangli kachopha ateng pensi non studio arlo neli thengno si nangni tanglo. Tangte nangliphan Akashvani Diphu ahin pen suri suri akardom nangpajir-iklo. Kardom. Tangte aphrangsi nangli nangli methang aphan chepachini-ikji ma radio karju arat atum aphan? Oh, mekik seno. Neli men ke Bimol Chandra Ronghang, neli Dengaon asor. Anpen neli po amen ke Muniram Ronghang, neli pai amen ke Kasang Teronpi. Neli aphrang keklem ke neli LP school master si klem, neli 1982 si neli appointment, lasi 2019 si neli retire. Ningkan 38 si neli LP school teacher keklem. Anpen nonke retire ningkan 5 lo neli. Ningkan 5 non retire lo, lasi nonke hem si lapu sangkoklo, thang akam ave si. Lasi kepathu parong ro abangke ha neli song ko pen ta pathu bom. Tangte nangli hambi kapathu, nangli ning kehang ke komantu pen pa? Neli hambi pathu ke, neli ning kehang ke la, neli arta prai ningkan 18, 19 apor lo, lasi Karbi Youth Festival, first Karbi Youth Festival 1974 pen lo, neli ke 75 pen ke la Youth Festival along hambi pathudun bomlo. Anpen non ke neli hambi ako char sen sen si kemanlo. Tangte nangli kethandun thulo. Non ke neli kethandun thu bomlo. Lapen ke nangli la kapathu lapen ke kethan pen det ta nangli akaprek asai klemdun lang ma? Lapen la jazz along ha kepathu pen abahere ta dak festival along ke a jazz pini do, seksere kepathu ta do, karon pathu ta do, kengdong dang kedam ta do, lahai along ke neli jazz dodun bom. Te specially neli hambi pathu alongsi do. Hambi kapathu pu la hambi pu ke-iri ko ke kopi apot iklo? Hambi kepathu ke lason lo, la hambi ke isi simrit arikang athe. Lasi simrit arikang athe si ham pen bi pu jirkekle Timung asor pusi chinidun. La Timung asor la ham pen bi jirkekle si kepathu cheng. Amatsi la ham pen bi jirkekle pathulo, amat rong si osomar, arisomar so atum, okaryang so atum anta chinidunde, lasi apai pen apo aphan chipulo, pai pen po, netum ta ham pen bi kepathu athe ne vanpi tha. Pu la simrit arikang athe aphan lo, ham pen bi kepathu bom athe netum aphan ta habit pen ne vanpi tha pusi, apai pen apo ke, anisi ke laso simrit arikang athe vansi la asomar aphan chipilo, ho osomar ho, ham pen bi kepathu bom arikang athe nangtum aphan ta nangpilo yo pu. Pathudun noi pusi, la amatsi ham pen bi kepathu, amatsi hambi pu irkok. Hambi athe amen binong ke simrit arikang athe. Lake kechinglit ke ilitum thepak athe pensi chinglit. Keding abang kepdok doji. La ithethe along mu 78 doji. La pujo yo. Keding ke hambi arikang athe keding prai 1.5 foot doji. 1.5 foot bak doji athe keding. Kevon lasonsi doji la thepak athe ason. Lake hambi arikang athe lo. Tangte laso hambi athe ke la kapathu imenei ke non marble kakhela pu ason thaksi amu the-o ta heno, bi-o ta heno pu lapuson do ma la hambi athe ta? Hambi athe ke lason lo, la hambi pi abang the muchet, anpen hambi oklik pu atum bi, bihek hak. Lasi hala hambi, la hambi kethe abang pensi pathu. La hambi oklik atum asasave amat pathu ino, la-an meme. Lasi la hambi kethe pensi pathu. La pujo. La hambi kethe pen ke pathu mechet. Pathu mechet. Hambi oklik atum pen bihek amatsi la-an pathu meme. Players atum aning dokde. Hambi pathu players atum laso amu ke bi-ong pusi kepupu lasi hambi pi arikang athe si en. Tangte la hambi pathuji pulote lapu ahem kasiri dodo. La ahem pi kasiri ke ko-an si kapading nangpo, kapathi nangpo la arpan arjon? Hambi kepathu ke non itum la 2012 pen ke la art and culture ahin pen Hambi tournament nangbilo. 2012 aningkan. Laso ahut pensi la Hambi kepathu isi a field a track kebonai. Keding abang ke 13 meter doji, anpen kethe arpan abang 9 meter pen 13 meter. Lalo anpen a track kethom doji, athe bang kethom si pathuji. Oh, la angdeng kethom. Angdeng kethom doji, lasi, laso ke inutnut 3 meter, 3 meter, 9 meter lo. Lake arpan lo, arjon keding ke, lake 13 meter. Lahelo Hambi a track a field lo. Tangte la Hambi jongsi pathudunji pulote, pu iri sangho dun nangji ma mate inutvet ta pathudun me ma? Hambi ada isi a game pathuji pulote ada kethe la Karbi Culture Society pen kethe ke bang kethom. Bang kethom si, pu bang kethom, pu bang kethom, bang throk si pathu. Lasi a team hisap ke bang phli doji. Inut ba injured lote la substitute inut doji. Anpen inut pen team manager dopo. Tamane isi a team pathudun pute bang pho kedun nangji. Inut team manager, bang thom bang ke main player, inut bang substitute. Mane laso team bang pho dopo. Lake dam la Hambi pathu aron krephli do. Laso aron ateng pen pathu ponpe te lake latum ke bang aphan ke attack damji kedamji ahut lata chokche le ponte lake referee atum neppo lake laso angdeng ke latum ke chejor longdetpo. Arong chevang nangjuipo. Anke hala against atum si ako nang attack thupo. Lalo, lasi aron ateng pen pathu pon thekthe te hala Hambi pathu a game along haidun un-e. Aron thek nangji. Lapu jo. Pathudun tap ra ke hada second step dam un-e la. First round pen amatsi chengton kokpo. Tangte la Hambi kepathu ke lapu amu bang amu aphan kaparodun ke-apdun thek lapulo ma? La Hambi pathu ke la bang amu aphan paropo. La jongsi la parotet pen Hambi chengdat phratpo, pupu te chengdatpo, laso kachihumdun bang Hambi jongsi humrong le ponte lake kechokche pulo lake chongrong pupo. Latum ke ladak rong pensi ako che-ap thu nangkokpo, chongrong nangkokpo. Emethang Hambi si chevanvek nangji. Emethang Hambi si apdet pen emethang Hambi chinidun nangji bang Hambi otdun longle. Tangte Hambi kepathu angdeng tin lapen ke angdeng isi along kosonsi kepathu ma pu alangli, lapu angdeng tin alamthe nangthan ikji ma? Rong abang ke la 7 meter pensi abi. Lake kechengsi angdeng. Kechengsi lo 7 meter pen ladak su-e angdeng do, ladak su-e angdeng pen la ha Hambi ketarang ke la 7 meter. Ini ke 9 meters mati bai do. 9 meters apot la 7 meter pensi abi lake. Ladak su-e angdeng pensi abi la su-e angdeng pen hala Hambi ketar an ke lake 7 meter do. Anpen an la haider te la apdet lote anke lake ingdeng hini bang ingdeng hini ke jir pulo, jir ke pakong alongsi dam nangji. Anke chalo bat ke ekeng pak anung alongsi batkoksi dam nangji. Anpen hanthu ke ekeng phu alongsi pangkep nangji. Pu arjap pemesi ekeng phu along pangkepsi la chon nangji. Chonsi Hambi konglongpo ansi control dun nangji Hambi aphan. Anke number phli abang lo, number pho abang ke har-o lake epok along echete alongsi pangkep nangji. La rikong i pame nangpo, lasi ladak pangkepsi chon nangji, lake 7, la 9 meters alam lo. Lake kepathu full swing ahut lo. La tangdet la tangte ke akejoi angdeng pusi vangpo ke. Kepakong along ke lake number throk an vangpo, lake har-o tangte ke bongojoi. Bongojoi ke lake eji la pakong along lo, lake a-track alongsi, a-track 3 meter, 3 meter doji ho, laso si pakong along pon abo. Anpen nerkep angdeng ke bongojoi phekpi pu lata pakong along lo. La jir ateng la bongojoi ateng lo. Bongojoi anke ingdeng sirkep abang ke hapa pu. Hapa, hapa de ke ingdeng kep abang ke churi. Langhalot. Ante la hapa pu abang koson lo pathu nang? Lake hapa pu ke la jir ateng lo, jir anpen la bongojoi ateng lo. Keprek dam ke hadak la ingdeng kre-isi along la langhalot pu abang. Langhalot pu abang ke, lake arvi pensi pangong long nangji. Nangli ar-e pensi kethek peme amonit seta dak arvi thek nangji. Lake lata la track angbong, la 3 meter angbong si, Laso a-track si pakong longdunjir nai. La jongsi pupu a-track keparlo pute lake Rongcharpat pulo. Rongcharpat pulo, anke lake chongrong nangpo. Dak 9 meters pen chi-ap nangkokpo. Nangli asap ta akbarhi longlelo. Lalo. Anpen la. Tangkha ta Karchak, Karhek, Kanchong, Chengso. Chengso anlap 15 angdeng ke lake jir Bongojoi ateng lo, lake simple lo pakong longpo dam nangpo. Da. Muthe a-track control chot nang. Anpen, hala mu pen mekdang ke 16 angdeng lo. Lo lake emek along pensi, emek along chebatkoksi pakong long nai lake, RV pen lata. Lahai lo critical. La RV, RA si kethek chot, mune RV pensi use nai pute dak akesung dodunkok no. Anke a-track ta control nai la, lahenlo hadak bang aphan a-chance pinangkokpo bang ehaidet titi. Lasi RV pen ta thek peme nai, RA kethek chot ke sulile. Lake mekdang hang clear puke mo pen ilitum chethanbom, etehang along chebatkoksi, lake 17 angdeng lo, etehang along chebatkoksi, lake var nai la 9 meters angbong var nai dak nangli rong pen. 9 lake meters. Ingdeng ko-an abang lake lo? Ingdeng 17 abang lo. Lake echethok ko-an ajur do ma. La 9 meters nangli chethok ko-an ajur dosi la nangtehang along batkok kevar pale un ma. Lalo, lake physical exercise mesen si le ponte chopaledun thekthe. Lalo. Lake 17 angdeng lo. 18 angdeng ke lake Pherklum. Pherklum Vo-um. Pherklum Vo-um la 18 pen 19 ke lake mo pen general lo lake mo pen jir Bongojoi. Laso ateng lo ko, la a-track angbong pakong longpo no, RA pen pakong longpo lake eji lo, lake kesangji, dak ke angthek avelo, dak ke kesangji, sangse lo joike kangde lake. Anke Tangte la Hambi kepathu along amek dipchek titi ke kopi apotlo lake? Lake Vohi pu angdeng lo. Vohi pu angdeng lo, amen lo, amen do-o, amen ke lasi Vohi ta isi amen lo, nangli kedamji ta lake RV pen sita pakong longji. Nangli RA jongsi otheklo pote, nangliphan ke RV pen pakong longnoi pupo. Referee abang RV pen pakong longnoi pu. Also a-track angbong si pakong long thek nai. Anke la pakong longpon ke ti amoi pupo, aptetpo. Aptetpo ke halatum bang thom pathupo, hala banghini rore lang. Anke nangli ke, nangli rong Hambi ke ap ro-etlo. Hala bang ajirpo aphan ke chelang nai ho ke lake. Anke amek dipthip. Amek dipchek ansi ap longji. Lalo. Lapen paro thekthe le te ako latum ke success un-elo, la Vohi ke ako next ako Vohi kevangthu nanglepo. Nang mek dipchekpo, mek dipchek ta thekser ta paro thek. La ana critical ta lake amek ta dipchek ta paro thek, lahai lo dak kelang me kedo. Anpen la nung pu ke 21 angdeng lo. 21 angdeng lo lake inung pensi pakong longnai. Ha echethok along batsi pu inung nangkong longlo te la imilumbong anang le te pamidun phit thek nai. Laso a-timing mele le te lake idung maklo bupo. Idung maklo duplo te anke nangli ledun un-elo. Laso inung pakong long ke pura sensitive la, ha chethok pensi pakong long nangpo, laso Hambi nangkong long la, eke la imilumbong nanglelo pute ansi panung phit nai. Anke lake, hala panung phit lote anke kong longpo. Ajur dopo. Lasi lake nung lo. Anke su-e abang ke lake last angdeng lo, lake 22 angdeng lo. Ke ab hala su-e, hala Hambi ketar pen su-e ahima pu 2 meter aphrang doji. Su-e a-line pulo lake. La Hambi ketar pen 2 meter aphrang doji, dak pen kedam, halaso par pedet nai. Halaso asu-e ahima par pedet nai. Keparlo pute nangli ke, kebhul lo, nangli ke chongrong nangpo, 9 meter chevangji no bek. Lasi ap nangpo. Anke helo pen ke ap te rore lote anke bang a-chance longpo. Lasi laso ahima papar longle. Laso ahima pen lote, laso ahima pen lote 2 meters doji, lapen aptetlo pute, anke aptet lote la ahemphu la ajirpo atum aphan ta chelang nangpo, kechelang nangji kaita la captain aphansi lang baphrang nangji, ne dunghet pule ap longle, hala RA kedo la captain aphansi lang nangji. Anke laso ABC lo, la jitu Batur, rabat, bahep. Lake angdeng lo, anke laso angdeng lake le le ponte, anke amen binong ke hala 22 anlo la ABC dokok amatsi angdeng ke, amen binong ke la 22 anlo seta hala ABC dokok amatsi 25 step abang dokoklo. Amen binong ke 22 lo, a step ke, kepathu nangji step abang ke 25 an dokoklo. Tangte ingkoi ra pho an do ingkoi ra pho dokoklo. Hambi pathu aron ke lahelo. Jongsi hala konat ma nangli bang pen kachedan angdeng hadak remdun hokpo, hadak amatsi rem hokpo. Hadak si rem hokpo. Lason kali je hadak rem un hoklo amatsi ha kecheng pen chepathu nangkokpo. Nang nelo lake second round dun longledetpo. Second round step along si chejor dun longledetpo. Dak si knock out vangjuilo ke. Athe la 20, bang 22 pa 25 ma success lo. Anke nangli ke la do, la 10, 12 malom si dokoklo te, laso game ke la bang haidetpo. Tangte adunthu alamthe lake, labangso hambi kapathu ke komantu pensi nangkekleng chenglo lapen ke, labangso ove an ke koso angdeng ansi keledunlo? Hambi nangpathu cheng ke, kechinidun ateng ke la hala Sarlong adin pen, lake Borli adin lo, Sarlong puke inut riso marso amen lo, laso adin pensi hambi nangpathu chenglo, Borli adin. Borli adin mane lake la Dichumai Rongpi pen Didi alam lerokpo, hala jir kedam cheng atum latum henlo. Karbi angbong jir kedam cheng latum henlo, laso ahut pensi la rong ro kejui ke nangkechenglo, lasi la Terang alongsi lahai kepathu nalo. Lasi la Borli adin henlo, hacha kekan cheng ta, ampe hambi pathu nangkecheng ta la Sarlong pu ariso marso pensi nangkechenglo. La-an pensi non ilitum non nangkele ke la hambi pathu la ilitum progress ketheklong ke la Karbi Youth Festival pensi la 1974 pensi nangkechenglo, non an ke Sertalin Sengkan ta itum talon-etlo. Non an ke la 2009-10 pen ke la ilitum KCS pen ta la National Game si irlo, lasi laso National Game pen la 2012 aningkan pen ke la ilitum hambi tournament nangbilo, pining an ke ningkan 12 lo ilitum la hambi tournament kebi. Lalo. Tangte lake detpi a kapathu ta hokpondetlo. Kalanglo, ilitum la Karbi traditional game puke, lake ilitum ke hambi pathu henlo. Karbi jitu national dance pu hisap ke hacha kekan henlo. La nelitum KCS along pen ke, kehok pen ke Karbi traditional dance pute hacha kekan henlo. Karbi traditional a game pute hambi pathu si ilitum hokponlo. Lalo. Non anisi Youth Festival ahut ta hadak pangdaklo, non ke hambi pathu aklam abang ke la constituency tin 26 ta constituency ta District Council pensi hambi aklam sopipo, charli nangpo, non national along an, la state along an ta ilitum kepon paklangdun nangpo pu ardi piponsi kadokave ta aning aronglo laso alam abang. Tangte labangso kapathu ke ha detpi angkang along lapu kachedandun, la ba kachepatedun do-iklo ma? La pining pen ningkan 10 bak aphrang haladak Jharkhand along nelitum pathu paklangdun, hadak kachedan pu kali demonstration, haladak tribal ajati an 108 ta All India laso tribal atum chetong, lasi Karbi Anglong pen ke hambi pathu nangpaklangdun tha pusi nelitum ahin art and culture ahin pensi nelitum aphan nangponlo, Jharkhand along la hambi pathu dam paklang dam longlo. Hadak demonstration dam. Kachepaklangdun. Kachepaklangdun. Tangte kosonsi kapathu ma pu halatum nangpaklang tha pu amatsi kapaklang dam chot. Kapaklang dam chot. Tangte adunthu alamthe neli nang-arju-iklang. Hambi kapathu kehai abang aphan nanglitum anong-e lapuson piponpon ma? Pipon do la, jitu art and culture la hambi tournament along pining ke hambi la art and culture department pen 2000 pi da champion team aphan. An pen best player aphan 5000 pi. Lahai henlo dak art and culture la Youth Festival along rat aphan aning porung pon, players aphan aning porung ke. An pen la survey ta pi, trophy ta pi, an pen tangka 2000 champion aphan. Tangte hambi kepathu ta pathumo nangne lapulo bo. Pathumo nangne. Tangte akehai, ilitum kachingki chethan nangji ke do-ik-o lang tema. Lapen ke nangli setame kapachiniji lang ason amung ke do-o lang tahai po. Bonsetame ilitum apor alam ta do-ik-kok apot, lasi nangli apor chipi pen dak Akashvani asai hem an vangsi hambi kepathu aphuthak than pachini tekang apot nangliphan choro parpiklo. Nangli choklem chodam asai along an setame Arnam le ahirjume nangpapidun lonang. Tangte pini ilitum chihut chiput ke lapu-an le ington-ik-kok lonang. Kardom. Kardom.